Ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ космонавтика кунӗ. Пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн, вӑл питех те паллӑ уяв. Космонавтсен пирвайхи ушкӑнӗнче пирӗн ентеш, Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев пулни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе тухнӑ тата икӗ ҫын ятне те эпир савӑнса та мухтанса калама тивӗҫ. Николай Бударин тата Мусса Манаров космонавтсем те Чӑваш Енпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Космос уявӗ умӗн Олег Николаев видеокӗпер пулӑшнипе Николай Бударинпа ҫыхӑнса калаҫрӗ. Тӗлпулура Шуршӑлти космонавтика музейне Андриян Николаев ячӗллӗ мемориала ҫӗнетесси пирки те сӑмах пулчӗ. Юлашки ҫулсенче ҫак музея килекен ачасем, шкулта вӗренекенсем, туристсем питӗ нумай. Ӗҫӗсем питӗ пысӑк пулса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурӑна киле ҫак ҫурт пире тӑвӑртарах пулма пуҫларӗ. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илсе хальхи вӑхӑтра проект тунӑ. Ҫак проектра ҫичӗ зал, ҫӗнӗрен ҫичӗ зал пулмалла. Фондохранилище ҫӗнӗрен тумалла. Унсӑр пуҫсӑр интерактивлӑ классем пулмалла. Лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал космос кунне те дистанци мелӗпе уявлӗҫ. Шуршӑлти космонавтика музейӗнче Гагарин урокӗсем иртрӗҫ. Ачасем интернет пулӑшнипе космонавтсемпе шахматла вылӗҫ. Сӑмах май, ку та ӑнсӑртран мар. 50 ҫул каялла Андриян Николаев иккӗмӗш хут космоса вӗҫсен ҫӗр ҫинчи юлташӗсемпе шахматла вылянӑ иккен. Уяв тӗлне музей ӗҫченӗсем тепӗр парне те хатӗрленӗ. Халӗ интернетри сайтра унти экспонатсемпе паллаштаракан анлӑ курав пур. Кашни залра нумайтарах каласа парса ӗнтӗ, нумайтарах кӑтартса, мӗн тесен ӗнтӗ малтанхисем ытлашши нумайтарах кӑтартма май пулман. Халь ӗнтӗ эпир вӗсене ҫавӑн пек анлӑлатса кӑтартнӑ. Ҫак кашни зал валли экскурси тунӑ. Пирӗн пата пымасӑрах интернетра курма пулать. Пирӗн сайта кӗрсе или урӑх социальнӑй сетьсенче.